Bîrî min her dilkê panto ew şelwal okrê nebûn xir peşme bergîz bû. Fi'ilê cora her xira ku cilkê kurdî di ber de bû. Her kesê cilkê dîke di ber de nebû xaseten îda. Porê hingî her du dînoro bûn heta heft dînoro. Zêtir heft dînoro nebûn. Hestê şeş heft salî ez ê vê şûlê dikim. Min her ev şûle pê xweş e. Hecî çend sal e tu vê şûlê dikî? 60 sal e. Min helê xwe ew kurê xwe. Cilkêt kurdî bê teyên peşma bergîs kurdiya me okrê dibêjin peşma bergîs ya duhokê dibêjin şel û şepik. Me hey qumaş dikene kurtek û şelwol, dikeyne pantor û dikene kiras û dikene hemî tişt. Walla nirxê wan qumaş hema yekî nîye. Şel û şepik hel du wereqa yê teyên heta deh wereqa, 12 wereqa. Qumaşê hey hel 110 hezara heta 30 hezara. Ji boş û xirabê heyî. Giran û erzanî heyî. Nûka 15 zor e. 15 wereqa. 15 wereqa. Ah. Hema baştir e. Hêt min firotî ne xwe alemê ne. Alemê hindek zêdetir firoşe, hindek kêmtir firoşe. Kevin de bîrî min hel dilkê panto ew şelwal okrê nebûn xir peşme bergîz bûn. Xwe pe êkî pe êkî cilkekê dike nedikire ber xwe. Xir peşme bergîz. Ha. Vêca hingî erzan bûn rastî. Hingî hel porek porê hingî her du dînara bûn heta heft dînara. Zêdetir heft dînara nebûn. Fi'ilê cora her xira ku cilkê kurdî di ber de bû. Her kesê cilkê dîke di ber de nebû xaseten îda. Wekî biba îd xira cilkê kurdî dikirî. Hel biçikê şeş salî heft salî heta pîremêrê sed salî. Walla ma ve şûla min ez her hestê hestê şeş heft salî ez ê vê şûlê dikim. Min her ev şûle pê xweş e. Berçê ez heta nûke min betal nekiriye. Ez ê gelek cayê ser cê xwe çûm, çûme Hevlêrê, çûme Mîsil, çûme Duhok. Min ev şûle hera kirî. Çûme gunda. Ez ez wextekî akrê xira berda çûne gunda. Ez çûme gunda min her Mekîne xwe gel xwe bir min her ev şûle kir. Li wê rêj. Hemû yek cil kire ber xwe. Eşîret akrê xir. Xirêk e. Sûrçî, Zêborî, Herkî, Gûran hemû êk cilk e. Erê walla. Okreyî hemû êk cilk e. Peş bo peş me bergî zo merezê boş e. Merezê hey yê boş bes wî zo hemû kesî vê govê pêçîna wî dibikirin. Giran. Giran. Alem hemû pişka pitirê kurtek û şelwala dikirît. Kurtek û şelwal hemû erzantir e. Yê hey 100 hezar e, hey 40 hezar e, hey 30 hezar e, hey 70 hezar e, yê hey 80 hezar e a hû ye.